ป่วยเปลืองยากูชิบหายไม่น่าแดกยาเม็ดฟ้าอะไรลูกนี้กูให้มันตกตายดีกว่าเปลืองพื้นที่กูมีพวกมึงอยู่เวทกูล่มไปแล้วไม่ฉันไม่เข้าไปเล่นพวกแกวันนี้เป็นวันเวทกูล่มไปแล้วมันเริ่มแล้วนะเพราะผมเริ่มไปแล้วอ่ะก็เริ่มไปสิกูวันนี้เป็นวันของวิเชอร์ไม่ใช่วันเซเว่นเดย์กูไม่สนใจหรอกเป็นวันของพวกมึงอะไม่ใช่วันของพวกมึงนี่กูก็ต้องทำของกูด้วยสิวะเป็นเพราะพวกมึงไงเล่นกับพวกมึงเมื่อวานกูโดนอันซับเลยยี่จริงเหรอโอ้ยอะไรกันวะเศร้าเอาจังแต่ไม่เป็นไรนะพี่กดโดไปปั๊มให้พี่สิทำยอดวิวเหรอยอดซับยอดซับดีกว่าคนแย่เลยเว้ยกูคนจริงไอ้พูดออกไหมแหละกูคนจริงมากพอไอ้กล้าพูดออกอะไรอยู่แล้วกระเสือกกระสนขนาดนี้ด้วยถ้ากอดสหายหน้าตาเจ้าไม่คุ้นเจ้ามาทำอะไรที่นี่ข้ามาหาโอเกียร์วอนเอเวอเรสต์นั่นก็เข้ามาข้างในเยอะมากแล้วอะไรWhat do you be เน่ๆมาได้เวลาขยบคนโปแลนด์สมมติว่าเอาอันนี้มาไหมอะไรนะแบนเด็ดเอามาเด็กกูไม่ได้เอาอะไรมารีบไม่อะไรกูมียาละยาแคบหมดลาก่อนกูขี่เอาเลยนะCan't help wondering, who are you? Who do we look like? A crew of cutthroats? A band of former soldiers who got lucky? But that's where you err, because we're sons of nobles all. And daughters. So, gonna tell me who you are, precisely? The Redanian Free Company. The Wild Ones, folk call us, owing to the boar in our coat of arms. I was told I'd find Olgierd von Everec here. Someone's made an ass of you, brother. So maybe you can make up for that and help me, brother. Something tells me you and me have got different mums. All right, Ungus, you've had your fun. I'm Olgierd. Tell me, what brings you here? No, I'm Olgierd. You? Not likely. I'm Olgierd. มึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ยพวกปัญญาอ่อนสนุกพอหรือยัง You folk are a hoot and all, and I'd love to stay for more laughs, but time's short. Whoa, shit just got serious. Hear about the monster in the sewers. Seems Olgierd von Everec offered a bounty on it. Shit was serious from the start. Goes without saying with a Witcher. How's that? The purge you lot of emotion. It's why you're all stiff. Hey? You think they shoved a long pike up your arse? All right, Master Witcher. Jests are done. Whether the good bit as it is, I'm impressed. Come on, I'll take you to Olgierd. Okay. สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงเนอะสวัสดีครับ What do they call you? Geralt of Rivia. โอเคมาเดินทาง Bit of advice, Geralt of Rivia. Once you meet Olgierd, try and pique his interest. I gotta pique his interest. He's the one who wants a monster dead. ไงอะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาตรงๆนะถ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็จำไม่ค่อยได้นะ
พยายามเพชชื่อเดิมอ่ะ Aye, but he don't need you to สวัสดีครับสวัสดีครับใช่ kill it. คุณคิงอ่ะจำไม่ได้แล้วเนี่ยชิง Ottoman, sir. You've a guest. โอ้โหลูก Do ปั้น you know what types of sculptures fetch the best prices? Statues of deities, busts of kings, and nudes. And what have we here? A naked wench. What do you think of her? เจ้าคิดว่าอย่างไรลูกปั้นไม่ใช่สิ่งที่ข้าเชี่ยวชาญนะเอาขอยอมรับว่าข้าชอบมันส่วนตัวแล้วข้าชอบงานของมากกว่าคุยเรื่องสัญญากันดีกว่า Frankly, gotta say I prefer the work of Pax Gernst. Ah, the Kaviri school. Are you an Oxenfurt man? No. Know some folk who graduated from there, though. I used to like Botticelli. The life he could breathe into a chunk of cold stone. But I look at it now, and it seems just a rock, ideally proportioned, not a flaw on its surface. Painfully perfect. เป็นไงรูปปั้นมันเสียวดี As lifeless and boring as a boulder at the roadside. เอ้ามึงรูปทำไม That's better. More interesting at the least. Very well. And now to the matter at hand. Let's rejoin the company. Partake of some refreshment first. โอเคมันทำอะไรรูปปั้นทำไมเนี่ย Ataman Olgierd, long may he live. Long live the Ataman. Come and drink with us. Well, we haven't a choice now. มันดูเถื่อนนะ แบดบอยแบดบอย Fetch us some wine, dear. And a nibble or two. มาเขาเรื่องอะไรเนี่ย Monster in the sewers. Know anything more? I've no clue what it is. Only that it's deadly. I'd not have bothered had my cook not become its victim. Oh, the way she prepared game had no equal. That why she was in the sewers? To fetch game? เพื่อไปไล่สัตว์ประหลาด Hey? She went to a fair with a sister or cousin, matters not. Daft wench convinced her a prince transformed into a toad lives in the Oxenfurt sewers. And you know women. เจ้าชาย Each กลายร่าง craves เป็ a นกบ prince and will wade knee deep through shite to get him. Vissy was no exception in that respect. Down she went, never to return. Wasn't the first, it seems, either. Hey! Leave her be! Is that any way to treat the lord of the manor's daughter? Apologies. Now, where were we? Oh, yes, the contract. So, you'll check it? มาคุยเรื่องตังค์อ่ะ Just one formality to resolve first. My pay. Never you mind that. Return with the beast's head, and you'll have leave to take anything you wish from here. Awfully generous. Still, I'd prefer to agree a specific amount. Ooh, fine. How much would you like? 300, 400 crowns? 450. 450 And that'll be in addition to whatever memento you wish to take. โอเคตกลงกันที่ Consider the 450 beast gone. Confident? Bring me its head, and the reward shall be yours. โอเคมาลุยกันฮะ Heart of Stone ลุยอ้าวไม่ใช่ประตูเหรอ Hey, you! Puss papers! อ้าวเดี๋ยวคุยตามแมวด้วย Name's Geralt. But I'm gonna call you Puss Peepers. That a problem? Get to the point. Got an offer. Potentially lucrative Puss Peepers. Someone's killed me mate. Name was Clivert. You're to figure out who did it, then cut the bugger's head off. โอเคจบแล้วสินะทำไมจะไม่จัดการด้วยตัวเองข้าไม่ใช่นักฆ่ารับจ้าง I'm a witcher.
not a manhunter. Kill an awful lot of them, though, don't you? When they deserve it. And my friend's murderer, he don't deserve it. At least hear me out. Clivert dealt Fistech. A เป็น few พ่อค้า days ยาเสพ past ติด he rode to Bowden to take a delivery. Never came back. Been there? Actually seen his corpse? No. But Clivert was one damned reliable Orson. We was to meet. He didn't show. Can only mean he's dead. Find the bastard who did this. Find him and kill him. I'll pay top coin. Need to think it through. Clivert's got a scar on his forehead. Not unlike yours. Spot that, you'll know it's his body. Said I'd think about it. Know what, puss peeps? One look at a bloke and I know what he's made of. You'll do what I ask. I bet anything on it. Look for me in Oxenfurt. The Alchemy Inn on the main square. โอเค อ๋อเป็นไซส์โอเค Fight! Our Ataman will lead and guide you. Never shirk. อะไรเนี่ยไอ้พวกนี้มันมีปัญหาอะไรวะเนี่ยนี่ชึบตรงนู้นเหรอมันเคยไปนะโอเคเดี๋ยวผมจะลงอันนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวคือมันบอกให้ไปเจอกันที่ออกเซมเฟิร์ดก็น่าจะครั้งเดียวเนาะเพราะว่าเควสก็อยู่ที่ออกเซมเฟิร์ดจะได้ไม่เสียเวลาเนาะถือว่าทำอะไรติดไม้ติดมือไปเควสอยู่ที่เดียวกันไงอยู่ที่ออกเซมเฟิร์ดด้วยกันก็ไปเจออีนั่นแล้วก็รับตังค์แล้วก็เข้าเนื้อเรื่องดีกว่าจะได้เพราะตอนนี้ตังค์ผมเหลือแค่1,000เดียวนะฮะเพราะว่าผมเอาไปทำเควสหมดแล้วมันเป็นเควสอัปเกรดร้านเฉยๆน่ามีปัญหาอุ้ยโอ้เวทจมูกเโอเค Smells like solutions. สารละลาย Reagents. Wonder what's cooking. สารละลายเกิดขึ้นนะสารละลายแล้วไงกูก็เก็บของอยู่ดีนู้นใช่ไหมนี่เกม Hunter x Hunter ไม่ใช่ Witcher เป็น Witcher ฮะเป็นเกมล่าสัตว์ประหลาดนะล่าสัตว์ประหลาดมาชุบล่าสัตว์ประหลาดหาตังค์นะ Smells of. They were cooking Fistech. กำลัง Took ปรุง most of fish the equipment. Wonder if it's true it could be. Dangerous trade narcotics. Boot print on the bed. Somebody was in a hurry. โอเค Footprints. Uneven. ร Someone อยเท้าไม่ ran สม่ำ through เสมอ here. เป็นคนผ่านแถวนี้โอเคฮะแสดงว่ามีเรื่อง Stopped here for a เดี๋ยว second. ตรงนี้พัก Hid ซ่อนตัว and ran ก็ on. วิ่งต่อเลยฮะอันนี้เป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวนละ Scar on his forehead. Must be Clivert. Bolt in the back. Went in deep, so a close range shot. From the village, what that direction looks like. โอเคมองหาสัญญาของคนที่ยิง
เนี่ยตรงนี้ Crossbow bolt and footprints deep. Shooter must have been wearing heavy armor. มาเป็นเกมล่าสัตว์ประหลาดแล้วก็ล่าคนด้วยครับถ้ามันสมควรตายเราก็จะจัดให้มัน Hoofprints leading towards the hill. Someone's still there. โอเคเดี๋ยวเซฟมันก่อนชึบเข้า Ugly bastard. การหลบด้านข้างแม่งมีประสิทธิภาพมากกว่านะหลบข้างอ่ะแล้วฟันจะไวกว่าแต่ว่าความเสี่ยงมันสูงก็ไม่แนะนำให้ทำก็ไม่แนะนำให้ทำเกิดพลาดขึ้นมาโดนโชว์อันนี้หัวหลุดเลยโอเคเราขาดสเต็มเซลล์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะจะได้สเต็มเซลล์แดงใหญ่โอเคเกมมันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนแล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงสืบสวนสอบสวนนะฮะแป๊บนึงผมจะฆ่าไอ้นี่แล้วก็เดี๋ยวเข้าเนื้อเรื่องเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาก็เลยมันอยู่ใกล้ๆกันก็ทำอันนี้ก่อนเพราะว่าต้องไปบรรจบกันที่ออกซัมเฟิร์ดมันจำเป็นนะอีกอย่างตังค์ผมก็ไม่มีแล้วผมหมดตัวแล้วตอนนี้ผมเคยมาไอ้นี่มันตรงที่เรามาฆ่าหมอนั่นนี่วะนี่ไงเนี่ยของไม่เหลือสักชิ้นต้องแลบอัศวินตกเดอะวิชเชอร์นี่มันเป็นประเทศอะไรบ้างโอ้โหอาณาจักรเยอะนะผมจำได้ไม่หมดหรอกแต่ my setting มันคือโปแลนด์กับเยอรมันเซตติ้งของเมืองก็คือเยอรมันกับโปแลนด์ถ้าส่วนใหญ่นะมันก็แล้วแต่ DLC อันเนี้ยจะเป็น DLC แบบโปแลนด์ในเรื่องเสริมส่วนที่ผมเล่นอยู่นี่คือเป็นโปแลนด์อย่างไอคนเมื่อกี้ไอคนที่มันสั่งงานเราอ่ะมันก็เป็นคนโปแลนด์คือไอมันเอา motion capture ของคนโปแลนด์มาเลยนะการเคลื่อนไหวแบบการใช้ดาบแบบเซเบอร์นะฮะดาบที่ใช้ก็จะเป็นเซเบอร์เอา motion ของคนของนักดาบโบราณมาใช้เลยนะฟันโชเชเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องว่ารู้สึกว่าจะมีเรื่องชักดาบมาให้เราอะกูเจอคนดีแล้ว What's this? Order of the Flaming ภา Rose คีอัศวิน having ด a กุหลาบ seat. Not too shabby. You listen, vagrant. Dunno what you're here, but take my advice. Go back to wherever you came from. So, why are you still standing there? I need to smash your painting? โอ้มันหาเรื่องแล้วว่ะข้างในมีอะไรข้าไม่ชอบน้ำเสียงของเจ้าเลย Wondering what you got inside, because it reeks of fist tech to me. Mind if I have a look, brethren? Aye, we'd mind. Very much so. Enough of these games. I'm counting to 3, and you're gonna be gone when I'm done. Got it? 1, 2. 1 2อยากสู้กันมาเลย 3. 3 มาเพราะผมจะเอาของมัน What? Lost my nerve? Witcher. เฮ้ยหัวหลุดเลย
คนดีเหรอช่วยไม่ได้เว้ยช่วงนี้ของขาดมือฆ่าหมดละคือเงินผมขาดมือไงจากประมาณรวมมันนั้นก็ประมาณ40,000กว่า4เกือบ50,000ตอนนี้หมดตัวแล้วขายนู่นขายนี่แม่งตอนนี้ผมมีอยู่แค่1,200อันนี้คือหมดตัวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรมันไซส์ได้ผมก็ต้องไซส์นะต้องขอไปด้วยนะที่ไม่สามารถเดินเรื่องแบบเป็นเส้นตรงให้แบบตุ่มตามบ้านทะเลนี่มันเห็ดมันเป็นเห็ดหูหนูกูไม่กินเห็ดหูหนูเว้ยเขาทำอะไรอ่ะเอาหักออกเขากำลังหลับฮะเราคุยกันดีๆไหมBloody hell! Who the devil are you? I'm a witcher, or as your brethren prefer to call me, a mutant, a freak. You shouldn't be in here. And Knights of the Flaming Rose shouldn't be murdering humans or producing drugs. True. We shouldn't. We're supposed to defend the downtrodden, spread faith in the eternal fire. But Radovid tricked us. He broke his oath, sent our brethren to the front as common grunts, and once the mighty order was bled dry, he disbanded us. Took our lands, confiscated our domains to finance his war. The brethren who didn't object were appointed mage hunters. Those who took umbrage, dared to stand up to him. They were imprisoned, or exiled. We're but a handful who still wear the colours. And we must find a new place in this world. So you turned rogue? That your idea? Wonder what Siegfried of Denel would say. Siegfried of Denel would... But how do you even... I know you. You're Geralt of Rivia, Jacques de Aldersberg's killer. None other. And if I had to go back, I'd do it again. That was the start of our downfall. You were the beginning. Accursed mutant! Draw your blade! No need to yell. Just ask, politely. โอ้แค่ขอดีๆก็จัดให้Time to end this. เจอเพลงดาบลำสองมือไหมPathetic. โอเคฮะเรียบร้อยเจอเพลงดาบลำสองมือแล้วก็ไปกระจุยทุกคนแต่ก็เสี่ยงเหมือนกันไม่มีใครสามารถที่จะทานทนเพลงดาบลำสองมือได้หรอก
จริงๆชุดพวกมันก็เท่นะฮะชุดแดงๆแบบเป็นชุดเกราะสีแดงแต่ไม่ได้หรอกฮะชุดเกราะมันเก่ากว่าเราจริงๆชุดมันบางส่วนก็เท่กว่าเรานะแต่ว่าของเรายังดีกว่าอยู่บวกดาเมจ10%น่ะทุกชิ้นส่วนนะของเราแถมดาบที่ผมใช้อยู่นี่ก็โหดเหมือนกันนะฮะอย่างโหดอย่างเรื่องผมนะดาบผมไม่กระจอกนะครับมาว่าเสร็จไปอีกหนึ่งเหลืออีกบานโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะฟาสต์ทราเวลไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะฟาสต์ทราเวลเข้าเมืองไปเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาแล้วผมจะต้องเอาของไปขายด้วยของขายแล้วก็ลุยเควสต่อทุกอย่างมันต้องมีระบบแบบแผนที่ชัดเจนว่าเรามีตังค์แล้วโอเคมาแล้วมาทราเวลฮะหลบไปสิชาวบ้านหลบหน่อยหลบครับชาวบ้านหลบครับมา let's go ตรงนี้เดี๋ยวเอาของไปขายเนาะแล้วก็เงินนิดหน่อยอย่างน้อยติดกระเป๋าสัก 5,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าบางเควสมันใช้เงินเป็นหมื่นเลยเนี่ยสามารถบันทึกเกมได้อย่างรวดเร็วได้เกินกดปุ่ม F5 รู้ไอ้เนี่ยหรือไม่ก็รู้อยู่แล้วนะแต่ลืมงั้นไม่ต้องมานั่งกดนี่หรอกลงไปร้านขายอาวุธอยู่ไหนวะจำได้อยู่แถวนี้นี่ไงเจอมาหาตังมา กูมาขายของกูไม่ได้มาให้มึงตีของกากูไม่ใช่ดูดิให้มันตีนิดเดียวเองขายนิดเดียวเองของมันพังนะก็ขายต่อเย้ยไม่ไหวว่าซื้อนี่กี่บาทเนี่ยโอ้เวล39มึงได้แค่นี้กากที่หายโอเคหมดประโยชน์ So long. เสือสูลง Ain't you learned for a stonekeeper? For the war, I lectured in botany at the academy. เซฟอะ That be all? ที่นี่อ่ะมึงมานี่ Avenged your friend. I knew you'd succeed, puss peepers. I knew it. Go on, out with it. Who was the bastard? Bastards. Brethren of the Order of the Flaming Rose. What'd you do to them? Scald them with hot irons, pick out their eyes, skin them alive. No, just killed them. Oh, so handsome and so boring. Here, puss peeps, your gold.
Ought to be enough for an ounce of panache. เอาตังค์มาก็พอฮะผมไม่สนใจเพราะกูไม่มีตังค์โอเคอันนี้ต้องอันนี้เฟ้ยวะโอ้ยได้200โอเค200ก็200อันนี้ใช่ไหมเข้าไปในท่อระบายน้ำฉันมียาแมว Why there? What for? ยาแมวยาคน His Majesty King Radlid is a stern ruler. Terrible nature out there. Devoured dozens of maidens, folks say. เราก็ไม่ได้แย่นะฮะ All fighters gone in and never come out. ลงอย่าไอ้ท่อเหม็นอุ้ยมีของด้วยมาเนี่ยต้องเข้ายากหมาแพงงี้แต่กูก็เลย Blueprints. Large. Man's most likely. ใช่ Not only women came looking for the cursed prince. A woman's prince alongside. Single set. She came alone. นางมาคนเดียวโอ้ยแค่เดี๋ยวมือมันโดนน้ำยาดมยาแมวแล้วโอเคไปต่อจ้ามีศพ Slash wounds made by a blade. บาดแผล No monster เกิด did จากคม this. ดาบไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนทนได้ คือถึงมันจะเป็นสัตว์ประหลาดก็จริงนะแต่ว่าถ้ามันเป็นสัตว์ประหลาดแบบโง่ๆอย่างพวกดาวเนอร์เนี่ยใครมันก็ฆ่าได้ แต่คือถ้ามันเป็นดาบเงินแบบวิเชอร์เนี่ยมันจะได้ผลมากกว่า Oh, no, you don't. Hear me? Don't you dare. Please, don't do this to me. อุ๊ยเจอคนสวย Geralt? เชอร์นี่ What are you doing here? จะมาทำอะไรที่นี่ Trying to save his life. Help me. ช่วยข้าที Shani, calm down. He's เชอร์นี่ dead. เขาตาย I'm แล้ว sure นะ something can be done. ใจเย็นอีสาว มันมอง Let แล้ว it go. มือแดงเลยลูก Damn it! All for nothing. You did all you could. มือแดงแล้วลูก Thanks, Geralt. It's good to see you. You too. แม่สาวหัวแดง Lost track of you after I left Vizima. Where'd you go? What have you been doing? Long story short, I've been treating the sick and wounded, as always, mainly at my clinic in Oxenfurt. But in Redania, I'm called on to help the army at times as well. I'll want to hear the long story long, too. Sure. But once we're out of these sewers. Redanian army forced you to come here, too? Or you just down here for a pleasant stroll? Got our orders this morning. I came down here with a whole unit, but something attacked us. What attacked you? Get a good look at it? No. I started running as soon as it appeared. It was huge. Spat venom and made these slurping sounds. That's all I know. Doesn't sound like a major necrophage or a pack of drowners. No. This was one thing. Big, but one. Somebody threw a torch at it. Monster couldn't have cared less. All right. Not afraid of fire. Good to know. ไม่กลัวไฟนะฮะ The soldier. He's someone important to you? His name was Knowles. Supposed to go on leave next week. Now he won't. Nor will the rest of his unit. How many were they? A whole squad. 6 brave boys. All dead. อย่าเศร้าไปเลยอีหนู Why'd they send you down here?
Only if it's not confidential, of course. I need a venom sample. From the beast that prowls these sewers. It doesn't just kill those who come down here, you know. The water in so many wells is contaminated. Folk are getting ill. Redanian soldiers among them. Plan to kill the beast. Bring you a sample of its venom after I do. Nice of you to offer. But I'd rather go with you. Collect the sample myself. Creature's dangerous. You saw what it can do. I'm a big girl, Geralt. I can take care of myself. And you know I'll get my way, so don't try and talk me out of anything. แน่ Fine. Your choice. So show me where the monster attacked you. This way. Grating's badly bent. Something large struck it, with a lot of momentum. รออยู่ตรงนั้นแหละโอเคอันนี้ล็อก I shut it as I fled. The monster must have slammed into it. Glad it held up. Though now we need to find a way around it. Is it worth searching outside? Actually, just careful. The monster's blood still be one of the walls. จะมาด้วยทำไมนี่หนูพี่ดูแลตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยนะลูกยังเอาตัวพี่ไม่ค่อยรอดเลยนะน้องมากับพี่น้องจะรอดไหมเนี่ยอย่ามาเลยมันไม่กลัวไฟเนี่ยปัญหาดาบเรามันเป็นเวทไฟ Soldiers from your escort? Yes. That's them. Vern, มันเลย Miklas. ใช่ Poor boys. Beast doesn't play around, apparently. They saved my life. Know them well? Him, I met this morning. But Vern and I served together at the Battle of Dorian. Miklas only enlisted this Yule. Sorry. Once you kill this beast, we'll have to send someone down here to collect their bodies. Give them a proper burial. What exactly happened? We came in here and Miklas started looking for tracks. Then drowners attacked. The men made quick work of them. But Franz was injured. His leg. He and I stayed behind. I tried to bandage him up while Nals stood watch. Then that beast appeared. Nals pushed me towards the exit and ran at the monster. I turned around and saw him lying there, covered in a sticky substance. I ran back to get him, then dragged him to where you found us. Where was the monster? Well, Miklas and Vern had driven it away from us. And paid dearly for it. Managed to get a look at what attacked you? Everything happened so fast. I didn't get a good look, no. Only saw it from behind. I know it was large and slimy. Gotta look around. Man you patched up, is he here? Franz? I don't see him. Think the monster might have dragged him off? Could have. Beast probably crawled in or out through here. It's deep. Lower level of the sewers has been closed off for years. But Vern, the commander, had a skeleton key. See if I can't find it. โอเคไปสินะเซฟกันเลย Geralt! Are you alright? I'm fine. I can't get down this way. I'll look for something else. Be careful. ชื่อเก็บยาแมวไว้ฮะ Come on. เซฟยาแมวไว้ฮะ
ผมว่าน่าจะได้ใช้เยอะ Another unfortunate romantic came to lift a prince's curse, found a hideous death instead. Geralt, are you all right? I'm fine. You? How'd you get in here? I told you. Vern had a key to the grate. Look, it's Franz. นั่นคือฟรานซ์ What's left of him, you mean? What kind of beast would do that? A lot of flowers. Does that mean anything? Well, means our monster doesn't attack them. Seems they get along with whatever's prowling the sewers. Some kind of symbiosis. ไบโอซิส Interesting. What? Franz had a leg wound, right? Just above the knee. Managed to apply anything to it? Yes, some spirit, but that was it. Why do you ask? Look, half of Franz's leg is gone. Monster must have chewed it off. Other bodies were untouched, except for the wounds they sustained in battle. Are you suggesting the beast likes alcohol? Mixed with blood. Doubt we'll learn anything else here. We need to find the lair. Right behind you. โอเคตอนนี้มีดาวเนอร์ Odd smell. Blend of alcohol, blood, and monster stench. Must have come through here. โอเคสัตว์ประหลาดชอบกินเหล้าตายหา Loads of slime here. Enough for your sample? It'd be more. Another unfortunate romantic. Came to lift a prince's curse. Found a hideous death instead. โอเคฮะ Shawnee, can you get your sample here? Sure, along with a bunch of dirt, rubble. Shawnee, watch out. โอ้โหเดินเล่นอย่างนี้ Shawnee, watch out. Move. Redanian soldier. Came down to hunt the beast alone, maybe. Fool. โอ้อาหารเรดิเนียคนเดียวมาล่ามอนสเตอร์เนี่ย Guess juicy drowners are an occasional treat, too. Loads of slime here. Enough for your sample? It'd be more than enough if it wasn't contaminated. เมื่อกี้เหมือนได้ดาบใหม่มาดีไหมดาบนั้นเราแม่งดีกว่าตลอดเสร็จเอ๊ะ Poor woman. She tried to get out. Futile effort. Another unfortunate romantic. Came to lift a prince's curse. Found a hideous death instead. คือมาหาเรื่องโรแมนติกนะคือแบบเจ้าชายกบเนี่ยคือจุงพิษกับเจ้าชายกับกบแล้วจะได้เจ้าชายเนี่ยกับผีดิมันไม่ใช่เรื่องวะ Dead drowners everywhere. Strange. Seemed the monster tolerated them. Long as they don't get too close, I guess. กูยังไม่ได้เซฟเลยชิบหาย กูยังไม่ได้เซฟเลยชิบหาย Decaying corpses, slime everywhere, and that stench. This has to be the lair. Fresh and moist. Beast was just here. I'll collect my sample. All the tunnels and corridors converge here. What now? Need to lure the beast. How? We don't even know what kind of monster it is. But we do know it likes a blend of blood and liquor. Just so happens I've got some alcohol on me. Well, I hope you don't plan to cut yourself or... Relax. Plenty of bodies. I'll use one of them. ใจเย็นครับ ได้เวลา
ได้มากพอที่จะต้องการเรียก Sample you collected enough? Hope so. But I'd still like to get some pure venom. Once you've killed the monster. To distill an antidote? No use for it once the beast's dead. Not true. I have a few poison patients on hand. Besides, I can study the venom, test it, maybe discover some interesting properties. Okay. I'll get to work. I doubt I'd be much help in the fight, but you might need me afterwards. I'll look for a hiding place. You'd be better off waiting for me up top, or back home. But... No buts. Wait in the passage for now if you have to, though I'd rather you didn't. But when the monster shows, you run for the surface. Fine. Shawnee, look at me. Promise you'll stay out of it. I promise. Good. Now go hide. Be careful, Geralt. นั่นแน่ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะเดินไปเลยจ้าอีโนสวยซะด้วยไปเดี๋ยวพี่อดใจไม่ไหวมาเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกแล้วมึงให้กูเซฟก่อนแกรอไอ้เหี้ยนี่คือแบบให้ดูวิธีการทำงานแบบละเอียดนะฮะปกติแบบมันจะข้ามไปข้ามมานี่คือให้ดูแบบละเอียดเลยนะคือแบบนี่มีศพเยอะใช่ไหมนี่แล้วพวกแอลกอฮอล์มาราดบนตัวศพเลยนะให้ดูแบบละเอียดเลยวิธีการทำงานน้ำมนต์หลวงจากหลวงปู่แช่มวัดพนัญเชิงจัดไปแล้วกูก็ไม่ได้เซฟด้วยเนี่ยแกรอให้กูเซฟก่อนคารวะแผ่นดินใช้ไปโอเคมันไม่กลัวไปเจ๊คุยแล้วกันโอ้เดี๋ยวคือมันมีแก๊สพิษนะคือผมไม่รู้ไงห้ามเข้าหน้ามันตรงถ้าเข้าหน้าตรงเสร็จเลยปัญหาคือเรื่องพิษเนี่ยแหละห้ามเข้าหน้ามันตรงๆนะครับโอเคอย่างนี้ไปก่อนแหละมันต้องอย่างนี้ก่อนแหละดาบเราไม่ได้ดีเดะนะพอดีที่สุดที่กูมี
เลยนะมึงโอ้ไอ้กบชั่วตากูดำเลยเนี่ยโอ้ดูนี่ตากูดำเลยเนี่ยผมเสพยาแค่นะครับโอ้เอ้ามันกลายเป็นคนนะโอ้แกเราแม่งวิ้งเลยHalavath. Galavekar. ชิบหายแล้ว Gadarash I'll Woot. เขาไม่ผิดนะ เขาไม่ผิดนะอ๋อกูเหลือได้ห่ำเลยเนี่ยโอ้เมาโอ้แฮง What's going on? Ah, he's finally come to. And he can speak human, turns out. Started thinking I'd not conversed in common the whole way, except maybe with me reflection in the piss bucket. Where am I? On the Albatross, or the Fakbarthoil, as their strange tongue has it, en route to Ophir. Don't remember signing on as a sailor. ข้าสมัครเป็นกาลาซี Oh, you didn't, mate. They dragged you aboard. Seems you killed their prince. ดูท่าทางเจ้าน่าจะสังหารเจ้าชายนะเอ้าเวนข้ามีปัญหาแล้วจำอะไรไม่ได้เลย Damn it, don't remember a thing. Just some sewers, giant toad, and some boots. If that toad was their prince, guess I'm lucky to be alive. Depends how you look at it. I happen to know a bit of a theory. Heard them saying they come here on a mission, dispatched by their king to find their prince, lift his curse. Wagered their honor, and that of their families 5 generations back, that they'd bring him home, safe and sound. And I killed him. Great. So, must think they can save their honor by bringing the prince's murderer back to face the king's justice. โดยนำเจ้าชายกลับไปเผชิญหน้าต่อความยุติธรรมของราชาเจ้าเป็นใคร And who might you be? Felipe Caligrand at your Felipe's service. Petty thief, เป็นโจร professional กระจอก defense, อาชีพ and your guide about Oxenford. One of a bit of time. And why are you here? You kill a prince too? Well, to their thinking, I had a hand in this one's death. See, I was their guide, led them down into the sewers. But not until after you'd cut their prince's gut open. Sorry about that. Not your fault, mate. When all said and done, could have sat on my arse in the alchemy playing Gwent. Didn't have to brag about knowing Oxenford better than my own breeches. ก็คือไอ้หมอเนี่ยมันเป็นไกด์ให้ไอ้พวกที่มันมาจับเรานะฮะพอไปถึงปุ๊บแม่งเราฝันเจ้าชายเขาตาย สวย Listen, there was a young woman, a medic, red hair. They capture her too? Don't recall seeing anyone of the sort. You were alone. Good. Means she managed to flee. Hopefully made it home. โอเคชอนนี่หนีไปได้นะฮะเรากำลังจะล่องเรือไปที่ไหน We've been at sea long? Dunno rightly. Not that long. Though, on the other hand... But what's it matter, any road? Matters a lot. If they're hauling me off to hang me, I'm not in a hurry to arrive. Me? I'm glad to be sailing to Ophir. I hear they got wild horses there. White, with black stripes. Always wanted to see one of them. Sure they're not black horses with white stripes? Nay, black horses with white stripes they got in Zangwabar. That I'm sure of. ม้าสีดำแถบขาวม้าลายเหรอว่าจักรวาลนี่มีม้าลายด้วย Tried to break out yet? Used every ounce of charm I got. Nothing doing. Might be my Ophir is rusty. My Ophiri's non-existent. Well, we'll be at sea at least a month. ภาษาอัลฟิลิสของเราไม่มีอยู่จริงคือแกเราพูดไม่ได้ Orial. What's that mean? Told us to shut up. บอกร้อยหุบปาก There's been a misunderstanding. Can I talk to your captain?
Alakal Sorkan. มึงพูดภาษาอะไรเนี่ย Kar u Albata again. Quiet, dog. You killed our prince, and you'll pay for that. Gileam Valar. Karvarethaner. You'd be dead already. Revhaga ne Aram Vengeance is not ours to wring. แก้แค้นไม่ใช่ผลตอบแทน Torgate ya Alami. เป็นราชาเราสบายได้เก็บ How do I say? Take me to your captain. Valth alakhe ul irulath. What? Elkal. อ๋อ Vilth. ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้อะไร Alakhe il Khalif. Elkal. Inkal avra ikel หนู ugar. ไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะ Inch avar พูด kolai. ภาษาอะไรกันคะหนูไม่ใช่คนแบบนี้ค่ะ What just happened? What did he say? Said to sit quiet, and that you'll hang in 2 weeks. And then he added something like, "We'll see who's in the mood for jokes then." Why? What did I say? That you wanted his auntie's hat. That was the gist in your road. Great. Give it a rest. No point talking to that lot. All you get's angry gurgles. And they puff up, you notice? Like them fish. What's it they หนู called? ไม่ใช่คนแถวนี้ There ค่ะ anyone here who speaks common? Ah, there's this mercenary with him. Looks Adernian to me. He's the one recruited me to show him through the sewers. Oh, and the mage what leads them knows a bit. Heard him talking, but I doubt either will talk to you. How was you? Catch some shut-eye. Not go on flapping me tongue. Got a long voyage ahead. ชิบหายเลย Sleep's not what I need. แต่เราไม่ใช่สิ่งที่เขา Someone I could actually communicate with. That's what I want. Greetings, Geralt. อ้าว Remember me? ได้สิ I remember. We met in White Orchard. You're... Gaunter O'Dim, known also as Master Mirror. I helped you find your Yennefer. We meet again. And it seems you need my help again. Heard a noose awaits you. That is, if this slop doesn't kill you first. เปียกนี่ไม่ฆ่าเจ้าก่อน ไม่ได้ลองเลย Haven't tried it yet. Doesn't look promising. Not unlike your situation. I could try to extract you from here, you know. Because you do wish to disembark, do you not? Yeah, sure. But what on earth could you... Oh, more than you'd ever expect. I shall help you, Geralt. But before I do, I must know you'll return the favor. Right. Can't possibly get something for nothing. Indeed. When all's said and done, I am a merchant. So, do you want my help? Yes. It's a deal. Once it's all over, we shall meet at midnight at the crossroads, neath the willows near the village of Yantra. Ah, and I must give you something to remember me by. อุ้ยทำอะไรกูเนี่ย What's that? A mark to show we're associates. มึงเผาหน้ากูหน้ารอหักช้อนแล้ว Who you gabbing with? With... no one. Never liked boats. Not one bit. They heave like devils. Make me stomach churn. It'd be prime to sleep through the whole thing. อุ้ยโอ้แล้วคุณอยู่ใต้ท้องเรือด้วยไงนั่นแหละโอเคภาพตัดยังไม่รู้เรื่องเลย Didn't bargain for no storm. I fear that means a tidy jump in my fee. To Ophir get us safely. The king's reward will be generous. What about the prisoner? Before the king we must bring him. On doing so, my honor relies. Can't we just bring your king the bastard's head? Like we do with the other? The other drowned.
we could do nothing. We deliver live this one. Apart from all else, the hell the king is sure to condemn him to. I wish to see it. เอา What kind of hell? ไอ้โจจะมาโดนฟันหัวหลุดเลย And watering. This the punishment for regicide and pains. ถูกล่างโดยการหุงว่าชนที่อะไรนะไม่รู้ไม่จริงไงนี่ดูโอ้เทพเลยมาจะฉีกร่างเลยจะ Shut up and fight. เหมือนมันจะถนัดเวทลงนะฮะเสียนจริงมันเสียงจริงTefan ish aze. ตายกูรอดทุกอย่างมึงมาตายไงไอ้เหี้ยเวทลมเนี่ยกูยังลุกมาแบบงงๆอยู่เลยมาถึงบีบคั้นให้กูสู้เลยเนี่ยใส่เสื้อได้ไหมให้กูใส่เสื้อเถอะโอเคฮะMerha hell. มึงเป็นจอมเวทก็ล่วงได้เฮ้ยนะฮะเอาปางกันเราเรือมันอับปรางนะฮะตายเถอะ
บนเรือเหลืออะไรบ้างไม่น่าจะมีของดีมากแล้วนะฮะบนเรือไปดีกว่าเราโอเครถยังใช้การได้เราอยู่นี่เลยอ่ะโอเค Move it. กระเด็นมาไกลอย่างเงี้ยนะฮะโอเคต้องเช็คก่อนว่าเราอยู่ตรงส่วนไหนของโลกบ้างแถวนี้ผมเคยมาอยู่นะมาตอนเก็บของนะกลับหลังแถวนี้เคยมานะตอนเก็บของเว้ยแม่งไกลจากสิ่งที่เรียกว่าความเจริญจัดเลยตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยเว้ยเดี๋ยวเราฟ้าทาวเวลไปฮะไปตรงนู้นเหรอ Run, Roach. หรือว่าจะวิ่งไปดีวะถ้าไม่ฟ้าทาวเวลอะเนี่ยเห็นไหมแถวนี้เคยมาตอนเที่ยวเลยขอลงเลยรำคาญรถละแค่นี้ก็เดินไม่ได้ลูกตรงนั้นข้างหน้านั่นคือป้ายนะฟ้าทาวเวลเลยลงเนื้อเรื่องยาวๆเลยนะถ้าไม่มีไซด์เควสมาขวางเราก็น่าจะได้เนื้อเรื่องยาวๆเพราะว่าเนี่ยไอไซส์ผมทำไปแล้วส่วนใหญ่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรจะได้ลงเนื้อหาแค่ไม่อยู่เป็ดของเป็ดเลยเว้นละเซฟก่อนกันเหนียวเดี๋ยวป้ายอีกโอเคโอ้โหชุดนี้เท่ว่ะโอ้ยชุดเท่มากเลยอ่ะอยากได้จังเลยแต่มันไม่มีดีกว่าของเราไงต้องหา His smile fair as spring, as towards him he draws you. His tongue sharp and silvery as he เวลาเที่ยงคืน implores you. แถวนี้เหรอมันบอกว่าพบกับใครไม่รู้เวลาเที่ยงคืนคืนละโคตรร้อนแบ็คเพลไว้เนี่ยเพลงแบ็คเพล I knew you'd come. You a soothsayer? It matters little who I am. Your escape, I made it possible. Previously, Yennefer, you found her thanks to me, so you feel you owe me. Memento you gave me. Pretty effective reminder. That is its purpose. Incidentally, I find it quite funny how even the most rotten scoundrels have this inner compunction to repay debts of gratitude. Humans, elves, dwarves, all races. You really must explain that to me one day. As for the here and now, tell me, how'd you manage with your theories? จะไม่ได้ช่วยฆ่าพายุต่างหากข้าหวังพึ่งความช่วยเหลือมากกว่าเดิมเจ้าบันดาลพายุนั่นมาเจ้าเป็นนักเวทหรือไงกวนตีนมันไหมกวนตีนมัน Well, can't say I remember you helping me that much. Storm broke out. Ship smashed into some rocks. Is that what you believe? You're more a die-hard rationalist than I thought. So it's not gratitude that's brought you here, which must mean curiosity's done the job. I adore that trait. It gives birth to so many fascinating tales. And the tale you so clearly want to tell me? What's that about? It's about a man, worse than most. A vulgar, despicable man with a heart of stone.
A man who refuses to pay his debts. Really think this'll interest me? Any reason why? He's wronged you as well. His name is Olgierd von Everick. ไปทำอะไรบัญชีหนังหมากับเจ้า เจ้ารู้ได้ยังไงว่ามันหลอกข้า ข้าไม่ได้มีเรื่องกับโอเกียรติ What did he do to you? Before I reveal this, I'd like to make one thing very clear. Olgierd von Everick did willfully and maliciously conspire to cause you to kill a man who might have been cured. Had I not intervened, you would have lost your head for this. Do you know why he did it? Because he's a degenerate monster in human flesh who feeds on the pain and suffering of others. Well, you clearly don't like him. What did he do to you? He and I made a pact. A pact under which I called on my many talents and associates to give him what he desired. And now the time's come to pay. Yet, he shirks his obligation. Need me to collect a debt? I'm not some hired muscle. Muscle is not what this requires. It needs a soul intelligent and clever. An individual who fears no dare. Someone like you. Pure flattery, that. Of course it is. After all, I am a traveling merchant, but make no mistake. I've many interesting wares on offer. Wares like? Surfeit. Abundance for the body and soul. You will lack neither food nor drink. As a witcher, you might desire weapons supreme. I can offer you those you've dreamt of. Your body, agile as never before. Your mind, faster than lightning. Romantic prowess to charm all womankind. But above all, I offer a great and true adventure. An experience like no other, the fate of only the chosen few. Sure sounds generous. And all that for my help with one small matter. Won't want anything else from me? Just one. Honesty. จะทำอะไรให้โอเกียรติดูจะไม่เอาด้วย What did you do for Olgierd? Break him out of a cell too? In some sense, yes. I remember that day quite well. It was a light drizzle, yet the cold tore right through you. Olgierd appeared at the break of dawn, gaunt as a rail, his shirt moth-eaten, seemed to have naught but the sword at his side. It quite pained me to look at him. He asked for help, and help I gave. Made him a rich man, successful, esteemed. He is who he is today, thanks only to me. And yet afterwards, he turned his back, shunned me, sends me off when I dare ask for payment, even sicked his hounds on me once. He's thus left me no option but to invoke the terms of our pact. And that is where you come in. นี่ของโอเกียรติเท่าไหร่ How much does he owe you? Gentlemen don't discuss coin. Need to know the details if you want me to get my hands dirty. How much? 1,000,000 crowns? 2,000,000? I'm no usurer to lend coin for interest. No. What Olgierd owes me is far more personal than shiny things that clink. As much as I regret it, I can say no more. I must respect his privacy. What about you? Call yourself a man of many talents? Can't you take care of this? Therein lies the catch. Our pact states that before I can collect my due, I must yet fulfill 3 wishes for Von Everick. But I cannot fulfill them myself directly, making use instead of a... how shall I put it? A proxy. Mm-hmm. So what you need's a sucker. What I need is an ally. And something tells me I shall find none better than you. What do you expect me to do? To start with, join me in paying Von Everick a visit. Then, well, then we shall improvise. I believe, however, that all will end well. And once it does, we 3 shall meet and thank one another for the voyage we shared. Right. Specifics now.
Thought Olgierd had 3 wishes, requests, whatever. He does. He may ask 3 things of us, yet we won't know what they are until we see him. Fine. I'll go see Olgierd with you, but no promises. That is all I ask. Now remove the damn mark. Naturally. Just as soon as you complete your task. Go. You will not regret it. We shall meet there. I've a matter to attend to along the way. Another debt to collect? Perhaps. คุณเครือทุกดอกงงว่ะไปสรุปคือกูต้องไปเก็บหนี้ใช่ไหมมองอะไรเป็ดมองอะไรจะเป็ดไปฮะไปเก็บหนี้กูหมั่นไส้หน้ามานาอะไรเงี้ยติดหนี้ไม่จ่ายนะโอเคตอนไม่มีนี่ขออย่างไวพอได้แล้วไม่คืนสวยคนเถื่อน Our Ataman will lead and guide you. อะไรเนี่ยทำอะไรกันพวกว่ามึงเผาอะไรเนี่ยเผาบ้านทิ้งเจริญ Well, look who's here. The Witcher with a stick up his ass. What's new? Got a growth on your platter there. You catch some kind of a fiery pox? Could say so. Manners burning. You noticed? That? All right. You know how it is. Feast drags on with plenty of dancing, merrymaking, rough play. We got a bit carried away, truth be told. Plain to see. Where's Olgierd? Damned if I know. Must be somewhere hereabouts. No! Please! I beg you! Shut your trap. Let me go! Leave me be! Shut it. I ate with yous, drank with yous, fought beside yous, and you kill me now? I'm one of yous! You might have been, but not no more you ain't. What's he guilty of? What the fuck's it to you? Oh, yeah. Not your concern, mate. แต่ว่าคำพูดน้อย Tell you what's gonna happen now. I'll ask again, polite like, and you'll answer just as politely. And if I don't? Then I'll get angry, stop talking, and slaughter you all like swine. So what'll it be? Am I gonna hear why you want to take his head, or not? Aren't you a thorny prick up the arse? Ataman said to kill him! Got your answer. Happy? Now piss off. We've work to do. ไม่เห็นต้องเหวี่ยงเลยมาคุยกันดีกว่าปล่อยเขาหรือจะไปเผชิญหน้ากับความโกรธ No, you don't. Let him go. Oh, this is bloody rich. Can't plough and believe me ears. You switch your brains with your cock or something. Get your mutant witcher ass out of here. Or I'll kill you! มา go ahead, try. กูอยากจะฟันพวกมึงมา What นาน the แล้ว bloody hell's this? Geralt, have you decided to play defender of the downtrodden? More like gutter of sons of bitches. Long as I'm here, you'll gut no one. That a challenge? Why not? I've not fought a Witcher before. Defeat me and I shall let him go. Stand aside. เฮียอะไรเนี่ยมามึงเจอดาบสีชมพูกู Would you wait, sir, for the dribble to subside? Makes no difference to me. Just as I said. Stand and fight. มานี่ไอคนโปแลนด์กูจะสับมึงเดี๋ยวนี้แหละ Time to fight, Geralt. Made a better man. Die. โอ้มันใช้ทุกกระบวนท่าเลย Till the bitter end. Harder!
Strike harder. Hold nothing back. โอ้โหแม่งมันกันได้หมดทุกท่าเลยเฮียนี่มันเซียนจริงเฮ้ยเฮียมันแกล่งว่ะแกล่งมากจุย You do not strike, sir. You flail. โอ้เดี๋ยวเกินละ Your face is a devil. Shut up, fight. โอ้ On guard, Geralt. เก่งมากมันเก่งมาก Afraid. Not good. โอ้ยโอ้ยที่ดาบแดงมันแรงจัดอะดาบแดงมันแรงมากฮะแบบปั้งเดียวแม่งผมหายไปข้อนึงอะโอ้เกินไปเกินไปแล้วอันเนี้ยมึงซ้ำเดียวแม่งกูหายไปครึ่งนึงอะโอ้โหไอ้ดาบแดงมันแรงจัดเลยนี่พยายามหลบแล้วไอ้ช็อตสุดท้ายผมพยายามหลบนะแม่งหลบไม่พ้น Time to fight, Geralt. Made a better man. Come on, onward. โอ้ยแม่งเฮ้ยเปลี่ยนคนนี้ดีกว่าไว้กูเวทไฟไม่มีประโยชน์แล้วฮะใช้ควยดีกว่าเดี๋ยวถ้าจบตรงนี้แม่งผมต้องไปอัพเฟนเยอะๆเลยวะคือกูไม่ได้กลัวนะแต่คือมึงเซียนจัดเลยอะไม่ไหววะ Harder, strike harder. Hold nothing back. มันเซียนกว่าเราอีกTime to die, Witcher. กูพยายามจะคุมในมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วยังไม่เข้าไหนไม่ได้ Harder, strike harder. Hold nothing back. โอ้ย Finish it, sir. โอ้มัน
มึงกันให้หมดเลยไอ้สัตว์ Harder! Strike hard! Hold nothing back! ไอ้เชี่ยวิ่งกันให้หมดเลย To the bitter end! You do not strike, sir! You flail! โอ้ย Harder! Strike harder! Hold nothing back! โอเคหลบทางซ้ายมันอะหลบทางซ้ายมันไม่จะได้ฟันเยอะกว่าฮะแต่โอกาสมันเสี่ยงมันโดนอย่างเงี้ย Till the bitter end! เสี่ยงโดนมันสวนสูงไหมฮะโอ้ยโอ้ยทำไมมันได้ตลอดเลยวะเนี่ย You do not strike, sir! โอ้ย Finish it, sir! On guard, Geralt! Come on, come closer. เย้กูทำเหมือนมึงไม่ได้นะเว้ยโอ้ยคือผมพยายามหลอกให้มันใช้ไอ้พลังไฟฟ้านั้นบ่อยๆนะฮะแต่คือถ้าเราโดนทีนึงแม่งเราร้องเลยนะHarder! Strike harder! Hold nothing back! โอ้ยมันโอ้เอาหมอนออกกันรู้สึกไม่เซียนโอ้โหเฮียวิเชอร์หรือดาร์กโซลเนี่ยโอ้ก็คือมึงฟันเบาๆสิแล้วกูจะได้ไม่กลัวไอ้สัสมึงฟันซะแรงเลยไอ้เหี้ย Damn it! Closer, Witcher! Till the bitter end! โอ้ยโอ้ยจ้อยTime to die, Witcher! Harder! Strike harder! Hold nothing back!
โอ้โหไอ้เหี้ยคนโปแลนด์นี่แม่งโคตรเซียนเลยนี่ไงฟันคอเลยโหเอ้าไอ้กูฟันคอไงไง Well struck, Witcher. You win. But perhaps you'd care to tell me why you meddled in a matter not yours. Wanted to prevent further bloodshed. Well, well. The Witcher with the heart of gold. Unsavoury as it seems, there is a silver lining. At least you now know I don't easily lose my head. Release him. Getting off cheap, mate. Really necessary, that whole show? Ah, show? Come now. A man must display some madness from time to time. Helps him feel alive. Dare say you know what I mean. Judging by the mark on your face. You're immortal? Depends on your understanding of the term. Indeed, I cannot be killed. But it's not at all what folk imagine. Not dying does not mean eternally living your life to the full. So it's a curse? A curse? No, wouldn't call it that. I'll put it this way. You must be careful what you wish for, lest your wish be granted. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can hurt you. So you take wild risks. Chase extreme sensations. There comes a point you've done it all, and all seems boring and monotonous. The trick's to plough through that moment. Go further. Reach beyond what's known as possible. Know what this is? I cannot be certain, but I've my suspicions. That's a dangerous man you've chosen to deal with, Witcher. Killed the beast in the sewers. Congratulations are in order then. Your reward. You're also welcome to take what you wish from the manor house. If it ain't left uncharred, that is. Was it a tough fight? I sliced its gut open, and it turned into a man. You know that would happen? Of course he did. He'd never have dragged you into this elsewise. Gaunter or dim? Come to cast aspersions? No. I've come to collect a debt. You know you first must... Grant you 3 requests, by proxy. I present to you my champion, Geralt of Rivia. นั่นก็จริง Not so fast. Haven't agreed to anything yet. But you'll do it. Of that I'm certain. Did you know Olgierd was the one to turn the Ophiri prince into a toad? Did he not mention that bit? Well then, allow me to tell it. Quite the gripping story. Olgierd once loved a beautiful maiden named Iris. Yet, her parents chose to offer her hand to the crown prince of Ophir. Olgierd grew to hate the poor sot. At first, he wished to kill him. Then decided this would be too simple. So, instead, he condemned the prince to a base life in a toad's bloated corpus. Yet he grew bored of watching him suffer and decided to end it. By your hand. Remind me, O Dim. Who was to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must.
Come. Where to? The stables. My men are preparing to depart. เหมือนเป็นการแบบส่วนตัวแบบถ้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวดีกว่า This thing between you and Master Mirror, your quarrel. Really rather not get involved. You already are, I fear. He did something for you. Now you've a debt to repay. Am I right? Yes. Well, then you'll not free yourself of him till you've paid it back. But never worry. I shall devise tasks so impossible you will never complete them. Not if you go mad trying. But try your best, and your debt shall be absolved, while I shall live in peace until Master Mirror finds another aide-de-camp. What he said about the prince, that true? You turn him into a toad? Perhaps. Or perhaps the Efiri Dauphin ate something that disagreed with him. You never know with their cuisine. Never heard of food that turns men into monsters. Then perhaps it was something he drank. I cast the curse. Revenge for a deep disappointment. I was another man then. Let rage get the better of me and hollered the words without ever thinking they could possibly come true. Could have told me the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. I could not know you would respond to the notice. Pure coincidence. Yeah, I must admit, when you, a witcher, answered the call, I thought it right. It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps. Perhaps not. Then again, why bother? He was a human being. That bloody Efiri mutt was no human. His kind does not deserve to live. Guess I gotta pop the question directly. What do I need to do for you? Let me think. We're currently without a roof over our heads. Perhaps we should start with that. Bring me the house of Maximilian Bossodi. His house? So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My brother. There were times he himself stank like foot wrappings 3 days old, but his mount always looked fit for a parade. Oh, none rivaled Vladimir at feasting, carousing. Sadly, he's been celebrating less of late. You must find him, and show him the time of his life. My second request. Fine, seems easy enough. And the third? Complete those two, then we shall speak of the third. ไอ้เหี้ยนี่มันปวดส้นตีนเขาไม่ได้มีประโยชน์บ้างเลย Any hints? Where I should go? How I might start? You must be mad. I've no intention to make things easier for you. Once I'm done with those two, where will I find you? I cannot know, as my band has planned some diversions. But let us say at the Alchemy Inn, in Oxenfurt. Fine. See you there. มันกวนตีนนะ ไอ้กูอยากจะเดิน The เข้าไปต brother บ shouldn't be ก็มอง too hard. But the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough bit. ว่าน้องชายเขาอยู่ถ้าเราฆ่าด้วยดีใจจัง You waited for me. Nice of you. I could hardly abandon my proxy to the whims of fate. Thought I have to fulfill Olgierd's wishes myself. So states the contract. Yet, nowhere does it forbid me from providing help. And something tells me you'll need quite a bit to complete the first two tasks. Olgierd's brother. Why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Has been for years. Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. An old-fashioned ritual, a blood summoning. That's what you need. That's like choosing between pestilence and the plague. Besides,
I'd need the blood of the summoned. Blood. True. Of the summoned, not necessarily. Here. Where do you get this? Geralt, aren't you the curious one? Assume it to be von Everett blood and get on with it. Where'll I find this Vladimir? Geralt, I cannot do everything for you. Use your head. The von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. The medic. You know the one. Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenfurt. Heard of it. My swords almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. I have a feeling it could come in handy. Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. Say I need help. Where'll I find you? I shall find you. Good luck, Geralt. ภารกิจบ้านเนี่ยปัญหาคือไม่ใช่การเดินตามหานะปัญหาคือมันบอกว่าใช้เงินเยอะนี่แหละคือปัญหาละ อันนี้คือปัญหาละถ้างั้นเราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันเวลาผมใกล้หมดก็คงจะเล่นให้ได้เยอะที่สุดเลยอันนี้คือปัญหาละหนึ่งนะคือต้องใช้เงินเยอะๆคือตอนนี้กูหมดตัว ตอนนี้คือกูหมดตัวนะไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องตลกตอนนี้ไส้แห้งเหลือกี่บาทหมดแล้วหมดอีกนะตอนนี้ตังค์มีอยู่ประมาณ 3,000 อย่างน้อยผมต้องมีติดตัวประมาณ 5,000 นะถ้าเกิดจะทำสักเควสหนึ่งให้มันสำเร็จง่ายๆก็ต้องมีสัก 5,000 ถ้า10,000 ก็ถือว่าป้องกันตัว 20,000 โอเครวย Greetings again. รวยคือ 20,000 เพราะว่าเราต้องเจียเงินจ่ายค่าซ่อมด้วยอีกวินตังก็ไม่มีตังค์นี่ไม่มี11 บาทไปเดี๋ยวมึงซ่อมดาบกูเดี๋ยวซ่อมดาบกูก่อนโอ้300มาทีนี้มึงมีตังค์แล้วมึงเอาดาบไปราคาดาบมันไม่เท่ากันแหละชุดนี้มีไปก็ได้แล้วก็มีตังค์ติดตัวแล้ว So long. ตัวกับผีดิ 3,000 เท่าเดิม Honor in the fatherland. โอเคงั้นเราลุยกันก่อนฮะลุยไปก่อนส่วนเรื่องเงินนี่เดี๋ยวผมค่อยไปขายของนอกรอบแล้วกันหรือไม่ก็ไปหาโจรฆ่าเยอะๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนเหมือนกันแต่ว่าคงต้องหา Long live Radovid. ว่าทางเลือกเราไม่มีแล้วตรงนี้เคยมาเนี่ยแต่ตอนนั้นเข้าไม่ได้นะฮะตรงนี้เข้าได้แล้วอันนี้เก็บให้หมดเธอไม่ว่าอะไรหรอกฮะมีแต่คนปวดไปปิดก่อนสั่งยามีช่องข้างล่างยังไม่ต้องลงเนาะตัวมันเป็นเควสนะโอเคเซฟ I've tested the slime samples. I believe I'll be able to brew an antidote. Good. A pox in an army can prove more ravaging than even their fiercest foe. Your service will be recognized. How? Will I get a toad-shaped medal? The army's not got any medal like that. Geralt? Are you all right?
What's that on your face? Long story. We're conducting important business. Yous can catch up later. Yes. Right. I'll get to work on the antidote. Shouldn't take long. Tasty number, that medic. Not like a scholar at all. พวกนักวิชาไม่จำเป็นต้องน่าเกลียดแล้วพวกนักวิชาการดูควรดูเป็นยังไง So, think learned women are ugly as a rule? Well, it's lucky they're brains, because they've not got beauty. Is that right, lads? Oh, aye. Mutts, all of them. Hideous things. Wouldn't touch one with a 10L pole. But this lass is different. Exceptional. แน่นอนนางพิเศษ You're a lucky bastard, witch, you. We've seen her making eyes at you. Not like she looks at us. Isn't that right? Admit it. You fancy it too, eh? เชเลเป็นผู้หญิงที่งดงามไม่ใช่แนวฆ่าใช่เรื่องของเจ้า อันแรก It'd take a blind man to shrug and turn away. Too true. Meantime, you witches have got especially sharp senses. Here's the medicine. It's a strong solution, so careful with the dosage. Each patient gets exactly 2 drops after meals, 3 times a day. At the most, in 3-4 days, the infection should recede. I thank you. In Redania's glorious name. Serving the Redanian cause now? I serve individuals. I treat them. That they're Redanians is coincidental. I'd help Nilfgaardians as well were I in a position to. Kedwenis, Edirnian, elves, dwarves, halflings, the same. Come on, Geralt. You know me. จะไปดูในหลายปี Aside from the incident in the sewers, we last saw each other. Must have been in Vizima. Yes. Yes. When it was ravaged by the Catriona. Feels like a century ago. Where have you been? What have you been doing since? Well, I left Vizima and returned to Oxenfurt, proceeded to finish my doctorate, and then opened a practice. Shortly thereafter, war broke out, and I was press-ganged into the Redanian Medical Corps. Yeah, classic Radovid. Can't complain, really. I've lived at home since the fighting subsided, resumed my practice, and simply treat the ill. Though I must always be ready, for at any time the Redanians might knock with some painfully urgent assignment. Shani, I need your help this time. I'd guess this wasn't a social call. All right. Tell me what you need. Is it at all related to that mark on your face? And you must tell me what happened in the sewers. แค่ภาพแตก Where do I start? All right. Monster in the sewers turned out to be a giant toad, and this toad was actually a prince, an Ophiri one at that. And I'm a Kaviri Duchess. It's the truth, uncolored, I swear. When I killed the toad, some Ophiri soldiers led by a mage showed up, captured me. Man named Gontaro Dim freed me. Who's this? Could be a mage, a demon, or a djinn. You don't know? He's very powerful. That's all I need to know. He helped me out of a bind, and now he expects me to fulfill some nobleman's wishes in return. First one's to summon the ghost of his brother, then show him the time of his life. Amuse a ghost? How do you intend to do that? Not my chief concern at the moment. Gotta find his grave and summon him first, then we'll see. But that's necromancy. It's extraordinarily risky and involves higher magic. Odim told me how to do it. No sorceress or necromancy involved. Gave me this concoction that summons ghosts. I'll need a censer too. Well, that can be arranged. They keep one in a storehouse at the academy. I can fetch it for you. Thanks. Don't mention it. But I still don't like this.
Neither do I, but I don't really have any options. Gotta summon that ghost. I understand. Whose ghost is it? Olgierd von Evereck's brother. Von Evereck? In my 3rd year at Oxenfoot, we had to choose an elective. My options were Pearls of Wisdom from the Hierarchs, or Famous Redanian Dynasties. I chose the latter. Here it is. Von Igrid, von Estiken, von Evereck. It says Olgierd had a brother named Vladimir. He lies in the family crypt near their manor. Thanks. Knew I could count on you. I'm off. The crypt's described as quite a work of art. I'd love to see it. Why don't I bring the censer? We can meet at the entrance. โอเคเจภาพมันแตกนะฮะผมทำอะไรไม่ได้ว่ะอยู่ดีมันก็เป็นของมันว่าก็ตามก็เป็นละเดี๋ยวผมจะหยุดเล่นก่อนเนาะก็ถือว่าเดี๋ยวไว้พาร์ทหน้าเราน่าจะได้คุยกับคนสวยโอเคพาร์ทหน้าเดี๋ยวเรามาลุยคนสวย You'll choke to death on 3 pounds of steel. โอ้โหอะไรวะเนี่ย